Iyo umuntu agukunda nyuma hakaboneka impamvu ituma kwanka, menya neza ko n'ubundi hari impamvu yatumye agukunda mwa bantu mwe. Yari mu buzima bwawe kubw'impamvu runaka, afise ico agushakaho mwa bantu mwe. Ariko iyo umuntu yagukunze ata mpamvu, nta n'impamvu yo gutuma kwanka mwa bantu mwe. Ikintu gitandukanya abavandimwe rero, nucunga uzosanga bari baratandukanye mbere, ahubwo hari habuze imbarutso y'akantu gato kugira ngo ivyabo birangirire aho ngaho mwa bantu mwe. Ikindi wamenya ku bantu rero, niba ushaka kubahwa n'abantu, biragusaba kubereka ko no mu gihe badahari ushobora kubaho utabafise mwa bantu mwe. Rero ndashaka unyumve neza wa muntu we, ntugaterwe ubwoba no kubura icagombaga gutakara mwa bantu mwe, kuko rimwe na rimwe ikintu utinya kuvuga, hari igihe usanga amatwi y'uwo ukibwiye arico yari ategereje igihe kirekire kukumvaho. Tugendane ubwenge mwa bantu mwe. Ikindi nakubwira, ntuzokwigere ubabazwa n'umuntu atifuza kuba mu buzima bwawe ukundi. Ushobora kuba wabuze abantu benshi wakunda cane kandi basobanura buri kimwe kuri wewe, ariko uracahari kandi umeze neza. Rero ndashaka umenye neza kano kantu: ntukaje iyo bigiye, ntukaje ahantu hari abantu benshi, ahubwo uze urakurikira inzira ya nyayo mwa bantu mwe. Rero akenshi uzobimenya neza mu gihe umuntu azoba ariko arakubesha, atakubwiza ukuri. Ariko ico womenya co, imbaraga ntizigera zibesha mwa bantu mwe. Iteka uzovuga uko wiyumva, ntuze wicuze kubwiza ukuri umuntu mwa bantu mwe. Ikindi wamenya, ntuze wigere usaba umuntu kuva mu buzima bwawe ubwiwe ku giti ce. Uramureka agende, kuko uko yaje niko n'abandi bazoza. Iteka icawe ntaho kija, muragendana. Icaremewe kuba icawe, nubwo vyateba, kizama ari icawe mwa bantu mwe. Rero nawe wa muntu uri kunyumva, uzoza uranyurwa n'ivyo ufise mu gihe uriko urakorera ico wifuza kugeraho wa muntu we. Kandi ikindi wazirikana ukazuribuka neza nuko ibintu bimwe bigomba kurangira kugira ngo ibindi vyiza bitangure mwa bantu mwe. Rero nagira nkwisabire, nimba ari irya mbere ushitse kwino channel, ndakwinginga ukore subscribe, ufungure inzogera kugira ngo video nk'izi zizo ziragushikira bitakugoye, usangize abandi no video, ndetse usige n'ubutumwa muri commentaire kugira ngo ivyiyumviro vyanyu abe ari byo tuzoza turakorera koko bukeye uko bwije. Wakoze kubana nanje, Imana iguha umugisha.